borok muni sorongni bagui thangui tongnani hingkai chamung nungmung rokno khobui tui bo belai nangkukmani o tuino bahaike khati naroknani bahaike romui naroknani oboni naharmung baino tini central ni kaisa project ni bisingtwi tini komlasora bisini bisingo klainai donsora jebi rungnokhlao tini o project ni bisingtwi klaiei water resource yatra hayakeba tuino bahaike khati naroknani ungyakeba watershed yatra kaisa pandani bisingtwi klaiei kok pirjakha kok awai khaijakha tuino bahaike khati naroknani tuino bahai atke naroknani oboni bagino pukhur bante dalbidal lamani bisingtwi klaiei tuino khati naroknani naharmung bai bahaike khati naroknani oborokno tini kok pirjakha hayakeba kok sajakka tinini o pandani bisingtwi obono kare tebo dalbidal hamkraini samung butang tangjaknai o amtwi project rokni bisingo hinui tini sanani chaitokha ambasa komlasorani o project no tuiduloi tongnai premlal molsom oboni bisingtwi botebo ahamke sirai ke sanani chaitokha chini bagui tui belaino nangkukmani o tuino chung romoi manaroknai khati manaroknai borok rok thangui tongnani hingkai chamung nungmung tei dalbidal manini logi tuibo belai kheno nangkukmani chini bagui oboni bagino agriculture bedek hayakba hukbar bedek ni bisingtwi klaiei kaisa project ni bisingtwi bahaike tuino khati naroknani romoi naroknani omorokno tuiei tabuk kok pirjagai tongo kok awai khlaijagai tongo hinui botini sirai ke sanani chaitokha Sini aku mediano pula no hambai maya paro. Sung tini agriculture department torobe. Kaisa komlasora VDC orotongo suijak PM KSY 2.0. Abonoti water conservation yatra. Abonoti kaisa oro program kailaika donsora SB school mato. Oro Paimanjaka chini Superintendent of Agri respected madam. Tei agri sector officer kumbati tei johor tei oro agriculture ni jara officers rok joto oro Paimanjaka main mono jung chini komlasorao ambassador di block bisingo central scheme by jung no sponsor khaijak chini elaka no develop khainani bagai IWMP integrated watershed management project no tuyei jung oro kwbang mano develop khaimangkha bibinno scheme tui jung oro samung khaimangkha like fishery check dam, fishery pond, livelihood, pond, walk, talk, ba swing machine ab hai connect provide kay mangka. On bagay sung agriculture department especially ang thanks the state government, the central government no,
chini komla chorano taibo develop khaini bagai chung sujug rimani bagai aboni sate brok ni chaiti khub kahamno brok onek oro saktarin samung khaika mai tai muiguthung joto digino o chini ambasani jara student of agri tongnai tai nini agriculture department tongnai brok ni samung khub kahamni bagai no chini elaka taibo develop ongnai abonani thasarmo tinio mul je set ni mul bishe tin program tamo water sen ni mul bishoy to apne songjoto no saimono tabuk to naidi tui ni bagai khub crisis am bagai sajago je save water save life chung tuino bo banchir nangnai chung bo thangna nangnai an bagai tuino protect khaini ni bagai kobang ma jagao checkdam khai kangkaro tui jomiu te nini fishery pon roksam hangkai tui jomiu karon water no save khaini ni bagai no bises babai chini uddukta tuino chung banchiri kangkai chung bo banchinai abono tuino chini program